Puithiam Hnaṭuannak a tumpi 23. Biaknak puai pawl. Israel mi pawl tongkhawm aw in Pathian an biak tlangnak ding puai pawl hrangah a tanglam ih daan pawl cu Bawipa in Moses hnenah a pe. Nanmah ih hna ni ruk sung nan ṭuan pei, asinain a ni sarihnak Sabbath ni cu colh ni a si kha cing ringring uh. Cuih ni ahcun hna nan ṭuan lo pei. Hmunkhat ah Pathian nan bia tlang sawn pei. Khuitawk ih nan um khalle Sabbath ni cu Bawipa ih ta a si. A hnuailam ih puai pawl cu anmah an tikcu ciar ah tuah dingmi an si. Lantak Puai le Thilnu tel lo sang puai. Lantak Puai, Bawipa ih cawimawinak ih tuahmi puai cu thla hmaisa bik ih ni 14 ni, zanlam nitlak ihsin a thok. Ni 15 ni in Thilnu tel lo sang puai a thok ih ni sarih sung cu thilnu thawn tuahmi sang nan ei lo pei. Puai sungih a ni khat ah Pathian bia dingah nan tongkhawm aw pei ih nan hna zianghman nan ṭuan lo pei. Nan mei-ur thawinak cu Bawipa ih hnenah ni sarih sung nan pe pei. A ni sarihnak ah Pathian bia dingah nan tongkhawm aw lala pei ih nan hnaṭuan zianghman nan tuah lo pei. Bawipa in Moses hnenah hiti in a sim: Bawipa in a lo pekmi ram nan thleng ih nan lo ram nan khawm tikah a hmaisa bik teel khat cu puithiam hnenah nan pe pei. Bawipa ih cohmi nan sinak dingah puithiam in Bawipa ih hnenah a hleice in thawinak a pe pei. Cumi cu puithiam in Sabbath ni ih thaizing ah a pek pei. Bawipa ih hnen ih thawinak nan pek ni ah kum khat a timi raitluang tuucang pakhat kha mei-ur thawinak ah nan pek pei. Cumi thawn hmunkhat ah olive siti thawn rawimi sangphut rel khat cu thlairawi thawinak ah nan pek pei. Himi cu Bawipa ih hrangah rimthaw a si. Cuih tlunah sabitti khuat hnih khal nan pek cih pei. Thlairawl thawinak Pathian hnenih nan pek hlan ahcun rawl thar nan khawmmi pawl cu a hel in siseh, a kan in siseh, sang ah tuah tahratin siseh, nan ei lo pei. Hi daan cu nan tesinfa san tiang a kumkhua in nan thlun ringring pei. Rawlkhawm Puai. Bawipa ih hnen ih fangtel hmaisa bik nan pek ni Sabbath ni ih thaisun in zarh sarih kimte in siar uhla, ni 50-nak ni a vei sarihnak Sabbath thaisun ah nan rawl thar pawl cu Bawipa ih hnenah nan pek pei. Innsang pakhat in sangzawl hnih ciar Bawipa ih hnenah nan pek pei. Sangzawl khat cu sangvut reltan in thilnu thawn nan tuah pei ih thlairawl thawinak ah Bawipa ih hnenah nan pek pei. Cumi sang thawn kum khat ti raitluang tuucang pasarih, cawcang pakhat le me pahnih cu Israel mi in nan pe pei. Cumi pawl cu thlairawi thawinak le inmi thawinak thawn mei-ur thawinak ah Bawipa hnenah nan pe pei. Cuti ih thawinak cu Bawipa ih hrangah rimthaw a si. Cule sualthlah thawinak ah mecang pakhat le remnak thawinak ah kum khat ti tuu pahnih nan pe pei. Cuih sang thawn tuu pahnih cu puithiam pawl hrangah puithiam in Bawipa ih hnenah a pe pei. Hi thawinak pawl cu a thianghlimmi thawinak an si. Cuih ni ah zohman in hna nan ṭuan lo pei, Pathian bia ding lawngah nan khawm pei. Khuitawk ih an um hmanah nan tesinfa pawl in hi daan cu a kumkhua in an thlun ringring pei. Nan lo rawl nan khawm tikah lori tiangin nan la lo pei, a lep hawl dingah nan feh sal lo pei. Cu pawl cu mifarah le mikhual sukso pawl hrangah nan tan pei. Keimah cu Bawipa nan Pathian ka si. Kum Thar Puai. Bawipa in Moses hnenah hiti in a sim: Thla sarihnak a hmaisa bik ni ah a hleice in colh ni nan ul pei. Tawtawrawt an phaw tikah Pathian bia dingah nan pumkhawm aw pei. Nan hna zianghman nan ṭuan lo pei ih Bawipa hnenah thlairawi thawinak nan pe pei. Sualtla thawinak ni. Bawipa in Moses hnenah hiti in a sim: Thla sarihnak ni 10 ni ah Israel mi pawl ih sualthlahnak ah kumtin tuah ṭheumi thawinak nan tuah pei. Cuih ni ahcun zianghman nan ei lo pei. Pathian biaknak ah nan khawm pei ih Bawipa ih hnenah mei-ur thawinak nan tuah pei. Sualthlahnak hrangih thawinak nan pek ni a si ruangah hna nan ṭuan lo pei. Cuih ni ih rawl a eitu cu Pathian ih miphun ah siarcih a si nawn lo pei. Cuih ni ih hna a ṭuantu cu Bawipa amah rori in a thiter ding. Khuitawk ih an um hmanah hi daan cu nan tesinfa hmuahhmuah ih thlun dingmi a si. Cuih thla ni 9 ni nitlak ihsin ni 10 ni nitlak tiang a hleice ih nan ulmi ni a si pei ih zianghman nan ei lo pei. Deuthlam Puai. Bawipa in Moses hnenah hiti in a sim: Deuthlam Puai cu thla sarih thla ni 15 ni ihsin a thok ih ni sarih sung peh ding a si. Hmaisa bik ni ahcun Pathian bia dingah nan khawm aw pei ih zianghman hna nan ṭuan lo pei. Nitin tein ni sarih sung thawinak nan pek pei. Ni riatnak ni ah Pathian bia dingah nan khawm aw sal pei ih thawinak nan pek pei. Pathian bia ni a si ih zianghman hna nan ṭuan lo pei. Hi puai pawl cu Bawipa bia dingih khawm aw in Bawipa ih hnenah upatnak nan pek caan a si. Cuih tlunah nitin tein a ṭulmi thawinak pawl, mei-ur thawinak, thlairawl thawinak, a dang thawinak pawl le inmi thawinak nan tuah caan a si fawn. Hi puai pawl cu nan ul ringringmi Sabbath ni tlunah bet hrihmi an si. Hi thawinak pawl khal Bawipa ih hnenah nan pek ringringmi pawl le thukam awknak kimternak dingah thawinak pawl le lungthote ih nan pekmi thawinak pawl ih tlunah bet hrihmi an si. Thla sarihnak ni 15 ni nan lo rawl nan lak ṭheh tikah ni sarih sung puai nan tuah pei. Cuih puai ih hmaisa bik ni cu a hleice ih colh ni ah nan hmang pei. Cuih ni ahcun nan thingthei rah ṭha bik le ṭhulfau hnah le hnahbormi thinghnge pawl tla lak uhla Bawipa nan Pathian upatnak puai tuah uh. Ni sarih sung tuah uh. Hi daan cu nan tesinfa pawl in an san sung hmuahhmuah an thlun ringring dingmi a si. Israel mi pawl cu Bawipa in Izipt ram ihsin a hruaisuak tikah deuthlam menmen ah an rak um a si ti kha nan tesinfa pawl ih an theihnak dingah. Israel mi hmuahhmuah cu deuthlam sungah ni sarih sung an um pei. Bawipa amah cu nan Pathian a si. Cubangtuk in Bawipa an upatnak dingah biaknak puai pawl tuah tikih an thlun dingmi a tlun ih daan pawl cu Israel mi pawl hnenah Moses in a pek a si. Puithiam Hnaṭuannak a tumpi 23.